أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас инсан гьаб ракьалда гьавун вуго, вижун вуго, жиндихъа мунагь кколевлъун, жив Аллагьасде гӀасилъулевлъун, гьелдасан цӀунарав чагӀи нилъеда лъала гьечӀо, аварагзаби гурого. ХӀадисалда аварагас гьедин абулеги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون». Адамил лъималазул киналго мунагь гьабулеллъун руго, гьел мунагь гьабулезул бищун лъикӀалги тавбу гьабурал руго абун. Гьединго цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб бугила: «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار». Я дир лагъзал, нужеца мунагь гьабулеб буго къасиги къадги. «وأنا أغفر الذنوب جميعا ولا أبالي». Дицаги гьел киналго мунагьал чурулел руго, гьеб чури батӀаго дие кӀудияб захӀматаб жоги гуро. «فاستغفروني أغفر لكم». Нужеца дидасан гьаре, тӀалаб гьабе нужер мунагьал чури, дица нужер мунагьал чурила абун. Мунагьал рукӀуна батӀи-батӀиял. Мунагьал рукӀуна кӀудиял. Цо тайпа мунагьазул гьединаб буго, хасаб тавбу гьабун гурого жиб чурулареб. Жиб гьабураб мунагьалъухъ кӀудияб мунагь гьабураб заманалъ гьеб мунагьги ракӀалде щун, хасаб батӀаго элъие тавбуги гьабун, ракӀги бухӀун, тӀокӀалъ тӀадвуссинаро абураб къасдалда. Гьеб жо абула тавбу кӀудиял мунагьаздаса. РукӀуна цоги мунагьал, гӀисинал мунагьал. Жал чурулел, мисал, тӀаде биччараб балагь, унти, къварилъиялъ, тӀаде щвараб захӀмалъиялъ. ХӀадисалда аварагас абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀатӀида къараб зазалъгицин мунагь чурулел гьелъул къадаралъилан абун. Гьедин чурула, яги рукӀуна мунагьал жал чурулел лъикӀаб гьабураб гӀамалалъ. Мисалалъе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисазда бицухъе, Рамазаналсан Рамазаналде, рузманалсан рузманалде, фаризаяб как бана хадусеб фаризаяб какде, гьелда гьоркьор ккарал мунагьал чурула Аллагьас. Гьадаб Рамазанги, гьадаб рузманги, гьадаб бараб какги жиндир букӀине кколеб хӀакъалда, букӀине кколеб тӀалабалда, адабги хӀурматги цӀунун тӀубараб мехалъ, гьелъ гьел мунагьал чурула, гьоркьор ккарал мунагьал. Гьел рукӀуна, гьел руго гӀисинал мунагьал. Гьединго рукӀуна мунагьал цоги жал, цоги-цоги лъикӀаб гӀамалалъги чурулел. Кинса батананиги мунагьазул къагӀида гьадинаб буго: Аллагьас мунагьалъухъ яги дуниялалъул рокъоб кьола гӀазаб, доба кьечӀого букӀине, яги Аллагьас гӀазаб кьезе тола доба ахираталда. Гьаниги кьечӀого, добаги кьечӀого букӀунаро. Цинги гьани кьун доба кьолеб къагӀидаги гьечӀо Аллагьасул. Гьединго цинги доба кьезе тараб жеги гьанибги кьун гьебги букӀунаро Аллагьасул. Амма буго гьаниса гьоркьоса рахъарал мунагьал. Руго цо-цо мунагьал, гьел мунагьазухъ Аллагьас къотӀи кьураб гӀакъуба-гӀазаб гьабизе гьанибги доба ахираталдаги кӀиялъ-кӀиябго рокъор. Гьеле гьезул хӀакъалъулъ буго жакъа нилъер рузманалъул вагӀза. Мунагьал, жодохъ Аллагьас гӀазаб кьезе къотӀи кьурал гьаниб дуниялдаги доба кӀияб ахираталдаги. Гьани кьунин абун доба кьечӀого толареб, цинги доба кьезе тунилан абун гьаниги кьечӀого толареб, кӀиябго рокъоб мунагь, кӀиябго рокъоб жиндихъ гӀакъуба-гӀазаб гьабулеб мунагьал, гьелъул хӀакъалъулъ буго жакъасеб нилъер вагӀза. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиб бицараб Абу Давудицаги Тирмизиясги: «ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخره في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم». ГьечӀила мунагь, жиб гӀакъуба-гӀазаб кьезе рекъараб, гьаниб дуниялалдаги, добацинги хадуб ахираталдаги, кӀиябго рокъоб жиб гӀазаб кьезе рекъараб мунагь бугила. Щиб мунагь? ТӀоцебесеб багъю абураб жо ккола зулму, гӀадамазда зулму гьаби. КӀиабилеб гӀагарлъи къотӀизаби. Гьеб кӀиябго мунагь буго ТӀадегӀанав Аллагьас къотӀи кьураб, жиндихъ гӀакъуба-гӀазаб гьабизе гьанибги доба ахираталдаги. Гьанже тӀоцебе нилъеца баян кьела зулмуялъе. Зулму абураб жо, гьеб цӀакъ кутакалда баракат бахъараб жо буго. Гьелдасан чи хвасарлъуларо, жинца чияс зулму гьабунищ? Гьелдасан чи хвасарлъуларо зулму гьабун хадусала. Кида къадги жив хвелалде жинца гьабураб зулмуялда рекъон, батӀияб иш буго, ракӀ бухӀана, тавбу гьабуна, жив мекъав вукӀарав кантӀана, тӀаса лъугьа гьарана. Гьеб кинабго жоги гьабичӀого, жинца зулму гьабуна гьабураб мехалъ, цинги гьадинго проходить гьабулин абун зулму букӀунаро чиясул. Обязательно чара гьечӀого гьев чиясе дуниялалъул рукъа чӀаго вукӀагоцин гӀакъуба кьола Аллагьас гъолъухъ зулмуялъухъ, кӀиабизе доб ахираталдаги кьола. Гьелъ гъолда абула, хӀадисазда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, зулму абураб жо бугила, гъолъ рагӀиялъул магӀнаго ккола бецӀлъи. Зулму бугила дуниялалдаги доб ахираталдаги кӀиябго рукъалъул бецӀлъила абун. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع». Дол зулмучагӀазе, зулмучагӀи рокьулев чи рукӀунаро. ЗулмучагӀазда гурхӀулел чагӀи рукӀунарила. Чанги-чанги чи вукӀуна, жив Аллагьасда аскӀоги жив гӀасилъарав, жинца гӀадамазда аскӀоги, цинги жинца пулана-пулана мунагьал гьабун жив тӀибитӀарав, машгьурлъарав, амма зулму гьабураб мехалъ, зулмучиясда гурхӀулев чи вукӀунаро. Гьеб абулеб буго Аллагьас Къуръанда: «ما للظالمين من حميم». Гьев зулмучи вокьулев чи вукӀунарила. «ولا شفيع يطاع». Гьединго къиямасеб къоялъ гъосие шафагӀат гьабизе, гъосие кумек гьабизе виччан толев чиги вукӀунарила Аллагьас гъосие кумек гьабизе, виччаларила Аллагьас гъосие кумек гьабизе. Гьелъ гьеб зулму абураб жо кутакалда инсан жиндасан, жинда аскӀов цӀодорго вукӀине ккараб хӀинкъараб жо буго. Ва гьединго хӀадисалда Бухарияс, Муслимица жиб бицараб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إن الله لا يملي للظالم، فإذا أخذه لم يفلته». ТӀадегӀанав Аллагьас зулмучи виччан тун вукӀуна цо хасаб заманалъ. Заман цӀан букӀуна Аллагьас гъосие. Жакъа зулму гьабуна, метер гьабуна, лъагӀелалъ гьабуна, жеги щуго лъагӀелалъ гьабуна, гъосие щибниги щолеб къварилъиги букӀунаро. Цинги виччан тун вукӀуна Аллагьас гъов. Гьанже «فإذا أخذه لم يفلته», гъоб Аллагьас цӀараб заман тӀаде щвана гъосие, ккуна Аллагьас гъов, уже Аллагьасухъа гъов ворчӀуларила. Жакъа нилъее, нилъер дуниялалъул рокъор гьелъул пикру гьабизе гӀемералъунги мисалал руго. Чанги-чанги чияс, хӀакъикъаталдаги, жиндир хъулухъал гьоркьор ккун, цинги доб колхоз бугеб мехалъги батӀалъи гьечӀо, жакъадги батӀалъи гьечӀо, гӀадамас жиндир хъулухъал гьоркьор ккун гӀемералъунги зулму гьабуна гӀадамазда. Дие бокьуларо цӀарал абизе, абизеги абуларо, абизе гьеб шаргӀалъ биччазеги биччаларо, ну, дидасан чӀахӀиялги руго нуж. ГӀумру бихьаралги руго нуж. Хасго цересел кьедар ругел, мухтар ругел чагӀи. Нужеца лъикӀ пикру гьабе, гьадаб колхозул заманалъ жиндие шафакъатал щвезе, жиндие цӀар щвезе, жив хӀукуматалда цеве цин кутакав чилъун вукӀине. Гьаб гӀадатияб простой халкъалда зулму гьабурав чиясул щиб ахир ккарабали нужеца лъикӀ пикру гьабе. Жакъадги, чанги-чанги хасго гьал ахирисеб 4-5 сон лъагӀел тӀаде щвезегӀан, гьаб Дагъистаналда гӀемераб тӀад зулму гьабуна халкъалда. Зулму гьабурал чагӀи кире ккун ругел, кин Аллагьас Къуръаналда абухъе, хӀадисазда абухъе ккураб мехалъ, тӀокӀалъ Аллагьас рорчӀизе риччачӀого, кин чӀезарун ругел. Жакъад гьел чагӀазул хӀакъикъаталда гӀумру къватӀул гьоялъул. КъватӀул гьой кколаха хазяинги гьечӀеб, добасан кванан, гьанисан кванан, гурхӀарас цинги кьун, цинги аскӀоб бачӀараб мехалъ гӀадамаз бачахъулеб рикӀкӀад нахъе гъолеб жо букӀуна къватӀул гьой. КъватӀул гьоялъул гӀумру гьел чагӀазул, гьеб гьоялъул гӀумру лъикӀаб буго гьел чагӀазул гӀумруялдаса. Аллагьас гьаб заман цӀад щвараб мехалъ ккола гъол, тӀокӀалъ риччаларо. Ва гьединго цинги зулму букӀуна батӀи-батӀияб тайпаялъул. Зулму гӀемераб букӀуна. Нилъеца цо пикруго гьабуларегицин жо зулму батула. Гьеб байбихьула рокъосанго. Зулму букӀине бегьула росасул чӀужуялда. Гьединго букӀине рес буго зулму чӀужуялъул росасда. Хасго ахир заманалъе гӀемерлъунги бун кколеб буго дида. Гьал гӀемераллъун ругел къваригӀел гьечӀел гӀадатал гьоркьор ккун, гьал руччабаз тӀадлъун буго гьир бихьиназда. Бихьиназдаги цинги жидерго рагӀи букӀунеб гьечӀо, гьаб жо гӀадатги буго, гьаб жо диналъ беццарабги гьечӀо, цинги гьаб жо имамас гьадинги абулеб буго абун цо жиндирго рагӀиги букӀунеб гьечӀеб мехалъ, гъо руччабаз кӀудиялъунги зулму гьабулеб буго бихьиназда. Налъукье ккезарулел буго бихьинал, гьединабги букӀуна зулму. Зулму букӀуна мадугьаласда аскӀо. Зулму букӀуна мадугьалихъ цинги ракьуда аскӀо. Дуда лъазеги лъан, натӀалъул къадаралъниги дуца зулму гьабунани ракьалъул, гьелъул кӀудияб къиямасеб къоялъ хӀасрат-пашманлъи букӀине буго. Гьелъ зулму, гьеб жо кутакалда нилъ хӀинкъизе ккараб жо буго. ХӀинкъизе ккараб жо буго гъоб цо тӀоцебесеб иргаялда. ХӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, мунагь букӀунила кӀиго, кӀиго мунагь бугила жиндихъ, Аллагьас чара гьечӀого дуниялалъул рокъого гӀазаб гӀедегӀизабулеб. Доб ахираталда кьезе бугеб доб малъичӀого, доб рикӀкӀичӀого. Гьелда гьоркьоб буго зулмуги, гьанже кӀиабилеб гьелда гьоркьоб буго нилъер гӀагарлъи къотӀизаби. ГӀагарлъи къотӀизаби. Гьеб гӀагарлъи къотӀизабиялъул хӀакъикъаталда жиб гӀагарлъи хурхинабунани кутакалда баракат бугеб жоги. ГӀагарлъи къотӀизабунани кутакалда жиндилъ баракат гьечӀеб жоги буго гьеб гӀагарлъи къотӀизаби абураб жо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман ахӀабба ан юбсатӀа лагьу фи ризкъигьи ва юнсаа лагьу фи асаригьи, фальясил рахӀимагьу». Щив ватаниги жиндие бокьарав, жиндир ризкъиги гӀатӀилъизе, жиндир гӀумру гӀажалги халалъизе, гьес гӀагарлъи хурхинабе, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединаб кӀудияб баракат буго гьеб гӀагарлъи хурхинабунани. Амма гьелдаго цадахъ гӀагарлъи къотӀизаби кутакалда кӀудияб баракат гьечӀеб жоги буго. ТӀоцебесеб нилъее баракат гьечӀелъун гӀела гьелъие, гъоб аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуниялалъул рокъоб вукӀаго, гьев чиясда бихьизе буго гӀагарлъи къотӀизабиялъухъ гӀазаб. Хадуб ахираталда добаги букӀине буго жеги. Гьеб кӀиябго мунагь, лъабго жеги, лъабго мунагь буго, хӀакъикъаталда жиб, кӀиябго рокъоб Аллагьас гӀазаб кьолеб. Гьединго хӀадисалда, Бухарис, Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла ядхулул жанната къатӀигӀу рахӀмин». Алжаналъуве лъугьинзе гьечӀо гӀагарлъи къотӀизабулев чи. Гьеб хӀадис гӀеларищ? Гьелдасан тӀокӀалъ тӀаде хӀадис гукъаринищ бусурбанчиясе, муъминчиясе? Алжаналъуве лъугьинаро гъов, лъугьина. Жинца гӀагарлъи къотӀизабиралъухъ, гӀагарлъигун бащун чӀаралъухъ кколеб гӀакъуба-гӀазабги кьун хадусала. Хадуги, гьеб гӀагарлъи къотӀизабиялда гьоркьо, бищун цебесеб бакӀалдеги бачӀуна хӀакъикъаталда, гьаб нилъеца хадур рехсезе бугеб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис. Бухарияс бицараб хӀадисалда, гьединго ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда бачӀун буго: «Иснани», кӀиго мунагь бугилаха, «югӀажжилугьумаллагьу фиддунья». Дуниялалъул рокъобго Аллагьас гьеб мунагьалъухъ гӀазаб гӀедегӀизабулеб, гьанибго гӀазаб кьолеб, «Аль-багъю ва гӀукъукъул валидайн», абулеб буго аварагас. ТӀоцебесеб доб нилъеца рехсараб зулмуги, кӀиабилеб эбел-инсуе гӀакъуба кьеги. Эбел-инсуе гӀакъуба кьеялъ чи гьадинго цинги тӀасан ворчӀуларо, гьадинго чи проходить гьавуларо. Чара гьечӀого гьагъав чиясда жив хвелелде, жинца кьураб гӀакъубаялъул къадаралъ гӀазаб Аллагьас гъосда гьаниб бихьизабизе буго дуниялалъул рокъоб. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Куллу зунуби юаххируллагьу мингьа ма шаа иля явмил къиямати», кинагӀаги мунагьал. Гьел мунагьазухъ гӀазаб Аллагьас кьей, нахъе бахула къиямасеб къоялде, жиндие бокьаралъухъа. Эбел-инсуе гӀакъуба кьей хутӀизегӀан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Фа инналлагьа югӀажжилугьу лисахӀибигьи фил хӀаяти къаблал мамати». Гьеб эбел-инсуе кьураб гӀакъубаялъухъ ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниялалъул рокъого жив хвелелде гьелъухъ гӀакъуба-гӀазаб гьесда бихьизабизе буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, лъабго нухалъ такрар гьабун: «Ала унаббиукум биакбарил кабаири?» Дица нужеда бицинищ, дица нуж кантӀизарилищ кӀудиял мунагьазулги кӀудиял мунагьалде? Лъабго нухалъ такрар гьабулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже цинги хадуб абулеб буго: «Ал-ишраку биллагьи», тӀоцебесеб бакӀалда бугила Аллагьасехун цоги чи гӀахьал гьави, «ва гӀукъукъул валидайн», эбел-инсуе гӀакъуба кьеги. Гьединго Ибну ГӀумардасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Саласатун ла янзуруллагьу илайгьим явмал къияма». Лъабго чи вукӀине вугила къиямасеб къоялъ Аллагь, ай, рахӀматалъул балагьиялъ жидеда балагьизе гьечӀев, жидеда гурхӀизе гьечӀев лъабго чи вукӀине вугила къиямасеб къоялъ. «Ал-гӀакъу ли валидайгьи», тӀоцевего рехсолев вуго аварагас, эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чиги. «Ва мудминул хамри», кигӀанго гьаб нилъее бокьичӀонаниги, жагьи-къелда даимав чиги, тавбуги гьабичӀого хварав. والمنان عطاءه, жинца кьураб жо, жинца гьабураб лъикӀлъи гӀадамазда бадив чӀвалев чиги. Дица дуда аскӀоб гьадин гьабун букӀана, дуда лъачӀо. Дица дуе гьадин кьун букӀана, дуда гьелъул лъачӀо. Гьабураб лъикӀлъи бадив чӀвалев чи. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «وثلاثة لا يدخلون الجنة», лъабгояв вугила жал алжаналъуве лъугьунарел. Нахъеги аварагас рехсолел руго: «العاق لوالديه», эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чиги, «والديوث», гьединго «والرجلة». Дуюс щив кколев? Дуюс абурав чи ккола жиндир рукъалъул чагӀазул, жиндир руччабазул хиянат бихьараб мехалъ, гъоба доб кӀудияб зинаялъулго бицинчӀунаригиха. Чияр бихьиназдехун гьечӀеб бакӀалда, кколареб бакӀалда гьинщун кӀалъай батананиги, гьелдасан байбихьула. Кколареб калам гьаби кӀалъай батананиги, ахиралда добесин кӀудияб зиналде щвезегӀан, жиндир рукъалъул руччабаздасан гьеб жо бихьараб мехалъ бихьичӀеб хвел гьабун, хӀалихьат цӀука гӀадин чӀей. Гьев чи лъугьинзе гьечӀила алжаналъуве, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб лъабабилеги, «والرجلة», гьей ккола чӀужугӀадан жинца релълъинлъи гьабулеб бихьиназда. Бихьиназул бакӀ кквезе хӀалтӀулей. Гьелда гъорлъе гӀемер жо уна, ретӀунеб парталасан байбихьун. Жиндир гуреб, цинги хъулухъ тӀаде босун, хасго цинги гьал гӀемералъун тадбиразда гьоркьо бертаби рукӀа, хвел-хобал рукӀа, бихьиназул иш тӀаде босун гьабизе лъугьарай гӀадан. Гьанже нилъеца цо дагьаб къокъ гьабун бицина, диналъул вацал, гьаниб рехсанаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, чагӀи лъабгоял, жудее дуниялалъул рокъого гӀакъуба-гӀазаб гьабизе ругел, хадуб доба бугеб малъичӀого, добаги кьезе бугел. ТӀоцебесеб зулму, кӀиабилеб гӀагарлъи къотӀизаби. ГӀагарлъи къотӀизабараб жоялъул магӀна щиб кколеб? ГӀагарлъиялъухъ ваккизе унгутӀи. Салам кьунгутӀи гӀагарлъиялъе. Цинги гӀагарлъиялъе тӀаде къварилъи щун буго, къварилъи гӀахьал гьабунгутӀи. Унтун руго, ваккизе унгутӀи. Гьелда релълъарал цоги-цогидалги жал. ТӀаде хьвадунгутӀи зияраталъ. Гьеб кӀиабилеб. Лъабабилебги рехсанаха аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чи. Эбел-инсуе гӀакъуба кьей абураб жо, гьелъул магӀна щиб кколеб? Гьелъул хӀакъалъулъ цо нилъерго бакӀги, нилъерго заманги хал гьабун, цо-цо гьелъие мисал рачизе рокьун руго. ТӀоцебесеб иргаялда эбел-эмен гӀодизари. Сундалъун гӀодизари? Жинца абураб рагӀиялъ яги гьабураб гӀамалалъ. Гьединал чагӀи гьечӀищ нилъеда гьоркьоб, кигӀан бокьаниги руго гӀолохъабазул эбел-эмен гӀодизарурал чагӀи. Хадуб, дица абулеб буго, дидаго халлъаразда байбихьун, бачун буго гьаниб мисалал. Гьеб ккола, эбел-инсуца цо хабар-калам бицунеб мехалъ, цо букӀине кколеб внимание, кӀвар кьун гӀенеккунгутӀи. Гьеб жо дида гӀемер бихьана лъималазулъ. Валлагьи, гьудуласул хабаралъухъ цӀикӀкӀун гӀенеккула лъимер чи, инсан, доб эбел-инсуца бицунеб хабаралъудасан. Цо тӀаса-маса ккезабун тола, бицараб жо жойдаго кколаро эбел-инсул. Гьеб жо мекъи буго, диналъул вацал. ХӀатта мекъи рукӀа гъоб эбел-эмен. Мекъи бугеб жо дуца дуего те, мекъаб бугин абун хӀукмуги къотӀе дуца дуего гьабуге гъоб, мекъи бугеб мехалъ. Ну гӀенеккунгутӀи, гьеб жо мекъаб буго. Хадуб, дидаго халлъараб жо. Халатаб заманалъ рокъове тӀадвуссинчӀого къватӀив чӀей. Халатаб заманалъ. Эбел-инсуца гьарулеги буго рокъове тӀадвусса абун. Эбел-инсул дуде хӀажатги буго мун рокъов вукӀине. Эбел-инсул дуда хадур ракӀги унтулеб буго, щибдай ккела, киндай, щиб хабардай дир лъимазул рагӀила, васасул, ясалул рагӀила абун. Гьединги бугеб хӀалалъ, цинги къватӀив чӀей, рокъове тӀадвуссунарого. Гьелъул хӀакъалъулъги нилъее чӀагоял, нилъерго жамагӀаталъул мисалал кигӀан бокьаниги руго. Доб жиндир заманалъ жакъа эменлъун вугев чияс, жидер эбел-инсуда аскӀо жинца гӀолохъан мехалъ гьабураб жо, жакъа гъосул лъималаз инсуда аскӀобги гьабулеб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كما تدين تدان». Дуца гьабухъе дуда аскӀобги гьабизе буго. Гьеб жо буго жакъа такрарлъулеб. Гьеб нилъеда хӀалбихьун лъалеб жоги буго. Гьелъ гьаб жо рагӀарав чияс Гьанже лъизегӀан кин вукӀун батаниги, щиб букӀун батананиги, дудаго аскӀоб мунго эменлъун лъугьараб мехалъ, дурго лъималаз гьеб дуцаго гьабураб такрар гьабизе бокьун батичӀони, гьелъ тавбуги гьабе, гьеб жо гӀамалги те. Щайгурелъул, жакъа мун вуго гьитӀинав чи. Дица хасго гӀолохъабазе буго хитӀаб. Мун вуго гӀакълу гьечӀев чи. Мун вуго жеги дурго лъимал гьечӀев чи. Дулъ гьечӀо инсулаб ракӀ. Дуда бихьун гьечӀо эбелалъулаб ракӀ. Бихьула, эменлъун лъугьараб мехалъ, гьеб мехалъ бичӀчӀула. Гьеб мехалъ лъала, гьеб мехалъ хӀакълъула инсуе вас абурав чи щив вукӀуневали. Хадуб нахъеги дидаго дуниялалъул рокъоб, асинги дирго дибирлъиялъул практика дандчӀварасда босун бицунеб буго, эбел-инсухъе тӀаде гъоркье хьвадунгутӀи зияраталъ, халатаб заман гьоркьоб ун гурого. Халатаб заман гьоркьоб ун гурого, тӀаде гъоркье эбел-инсухъе щунгутӀи. Щвараб мехалъги, дида халлъараб жо, гӀемерги гуроха щолел ругел, щвараб мехалъги, гъол лъималазе жудур гъуба телефонде рачӀунел сообщениеби, гъоре рачӀунел гъол звонкаби цӀикӀкӀун кӀвар буго эбел-инсуца бицунеб жоялдаса. Гьеб жо цӀакъ мекъсаб буго, гӀолохъаби. Гьеб цӀакъ мекъсаб буго. ВачӀараб мехалъниги телефон добалъизе кӀоларев. ВачӀараб мехалъниги телефон къазе кӀоларев. Гьеб мехалъ дур телефоналъул цӀикӀкӀун кӀвар бугев, вачӀараб мехалъниги, аскӀов вугев щвараб мехалъниги, гьагъадин гурони жиндир лъимер жиндехун кӀалъаларев вихьараб мехалъ, нужеца пикру гьабе гьаб жоялъул. Гъолъ кигӀан цӀакъ кутакалда ракӀ лъукъизе бугеб дур инсулги дур эбелалъулги. Ва ахиралдаги абила, гьаб дида лъаларо букӀунеб букӀунареб, букӀинзе рес бугеб жо буго. Гьеб ккола эбел-эмен тӀаса инзе, цереса инзе хьул хьуди. Хасго халаккун унтараб заманалъ. Хъулухъ гьабизе чӀаригӀун, эбел-инсуе гьабулеб хъулухъалъ жив жиндир цинги ишалдаса машгъул гьавулев вуго абураб пикруялъ, кӀалалъ абичӀунаниги, ракӀалъ батӀаго дугӀа гьабун гьаричӀунаниги, цевеса араб мехалъ ана абураб цо хасаб цо рекӀелъ рохел баки. Нужеда лъай, гьединаб гӀамалалъ, цебехун нилъеца бицухъе хӀадисазда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьединав чиясда хвалда цебе жиндир лъималдасан гьабго жо жиндир такрарлъизе буго. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.